Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Abian, channel yang membagikan pengetahuan tentang semut rangrang. -rang. Video kali ini, kami akan menjawab pertanyaan dari peternak semut rangrang -rang pemula yang menanyakan tentang cara memilih bibit koloni semut rangrang -rang di dalam sarang media toples. Dengan adanya video ini, kami berharap agar calon peternak dan juga peternak semut rangrang -rang pemula tidak salah dalam memilih bibit koloni semut rangrang -rang yang akan dipelihara. Pemilihan bibit koloni semut rangrang -rang kali ini hanya berdasarkan usia sarang yang telah dibuat oleh semut rangrang -rang di dalam toples. Mengenai kriteria yang lain, akan kami bahas pada video yang lainnya juga. Pemilihan bibit ini bisa dilakukan tentunya jika pembeli datang langsung kepada penjual koloni semut rangrang. -rang. -rang. Bagi Anda yang membeli bibit koloni semut rangrang -rang secara online juga bisa melakukan pengetesan atau pembuktian seperti dalam video ini nanti setelah menerima koloni semut rangrang -rang dari penjual. Seperti yang nampak dalam video ini adalah koloni semut rangrang -rang yang sudah membuat sarang di dalam toples sekitar satu minggu. Jika kondisi seperti ini dijual dengan cara pengiriman melalui ekspedisi, sarang ini sangat rentan untuk rusak atau ambrol dalam perjalanan, sehingga Anda sebagai pembeli akan menerimanya. Dalam kondisi hanya seperti sekumpulan semut yang dimasukkan ke dalam toples, bukan koloni semut rang-rang dalam kondisi yang layak untuk dibudidayakan. Dengan kondisi sarang yang rusak seperti ini, bisa mengakibatkan semut mengalami stres atau bahkan kematian. Memang, dalam beberapa hari ke depan, semut-semut ini bisa kembali merajut sarang di dalam toples, yang tentunya akan memakan waktu dan bisa menunda mereka untuk segera berproduksi dengan optimal. Yang Anda lihat di dalam video saat ini adalah sarang semut rangrang -rang yang sudah dibuat oleh semut sekitar dua minggu. Sarang dengan kondisi seperti ini sudah cukup kuat dan layak untuk dijual dengan pengiriman antar kota menggunakan jasa ekspedisi. Sarang seperti ini kemungkinan rusak di dalam pengiriman sangatlah kecil. Semisal dalam perjalanan terjadi guncangan kendaraan yang membawanya, sarang seperti ini akan mampu meredamnya sehingga mengurangi kemungkinan semut stres dalam pengiriman. Itu pun tidak mutlak membuat sarang semut ini rusak total. Sarang dengan kondisi seperti ini memang bisa sedikit mengalami kerusakan jika terjadi guncangan atau benturan yang hebat. Baiklah, kita buktikan kedua kondisi sarang yang berbeda waktu dalam pembuatannya. Sarang dengan tanda huruf A ini adalah sarang yang dibuat oleh semut sekitar dua minggu yang lalu. Sedangkan sarang B ini adalah sarang yang dibuat oleh semut sekitar seminggu yang lalu. Akan kita coba menjatuhkan toples sarang koloni semut rang-rang ini ke lantai dari ketinggian sekitar 150 cm. Ini hanya simulasi jika dalam pengiriman koloni semut rang-rang terjadi guncangan hebat atau terbanting. Di sini dapat kita lihat bahwa sarang semut di dalam media toples B yang baru dibuat sekitar seminggu yang lalu mengalami kerusakan atau ambrol total. Sedangkan pada toples A hanya mengalami sedikit kerusakan ringan yang akan segera diperbaiki oleh semut-semut ini dalam waktu yang singkat. Hal semacam ini bukanlah dipengaruhi karena jumlah isi atau penghuni sarang, sehingga membebani sarang. Akan tetapi, murni karena usia sarang yang ada. Sarang semut yang sudah berusia dua minggu atau lebih terbukti tidak akan mudah mengalami kerusakan, walaupun terjadi guncangan hebat ataupun terbanting. Dengan demikian, dapat kita simpulkan bahwa sarang koloni semut rangrang -rang di dalam toples sudah siap dijual dan dikirimkan jika sudah berusia 2 minggu atau lebih bagi Anda yang membeli koloni semut rang-rang dengan cara datang langsung ke penjualnya, bisa memilih sarang koloni yang sudah kuat dengan penampakan seperti ini, atau juga bisa melakukan pengetesan dengan menjatuhkannya di lantai, seperti dalam video tadi. Sedangkan bagi Anda yang membeli secara online, Anda bisa membeli dari penjual yang terpercaya, dan bisa juga Anda tanyakan terlebih dahulu kepada penjual tentang usia sarang yang sudah dibuat oleh semut di dalam toples, atau bahkan Anda bisa meminta dilakukannya pengetesan seperti yang kami lakukan tadi. Kesiapan sarang semut rangrang -rang di dalam toples ini penting, agar Anda tidak terlalu lama untuk menunggu semut bisa berproduksi secara optimal di peternakan semut rangrang -rang Anda. Sebagai informasi tambahan, Adanya telur-telur pasir di dalam toples seperti ini bukan merupakan bukti bahwa semut rang-rang sudah berproduksi di dalam toples, karena bisa saja telur pasir ini hanyalah telur yang dipindahkan dari toples lain. Pembuktian seperti yang kami contohkan tadi penting agar kita lebih mengetahui dan mengenal semut yang akan kita pelihara. Dengan adanya video ini, kami berharap bagi peternak semut rangrang pemula dan juga calon peternak agar bisa lebih mengetahui tentang sarang koloni semut rangrang sehingga Anda tidak salah dalam memilih sebelum membeli koloni semut rangrang. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe dan like video ini. Mohon maaf bila ada kesalahan. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa pada video selanjutnya. Tetap semangat, pantang menyerah! Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.